מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די דריטע שורה פון אויבן. הוגרס בן לוי. די משנה דערציילט אונז, ער האט געקענט זינגען אויף א מורא'דיגע אינטערעסאנטע וועג. צו אנדערע זאגן גאר הויעך, אנדערע זאגן גאר שיין, אנדערע זאגן קען צוטיילן זיין קול אין צוויי. עס זאגט די גמרא, יעצט תניא, כשהוא נותן קולו בנעימה, ווען ער האט געטון וואס ער האט נאר געטון, וויאזוי האט ער דאס געטון? מכניס גודלא לתוך פיו. האט אריינגעלייגט זיין סם אריין אין מויל אריין, ומניח אצבעו בין הנימין, און זיין פינגער האט ער געלייגט אויפן upper lip דארט ווי די האר צוטיילט זיך, עד שהיו אחיו הכהנים נזכרים בבת ראש לאחוריהם, ביז זיינע אחיו הכהנים וואס האבן געהערט ווי דער איז געמאכט, פונעם הויכן קול, צו פונעם שיינעם קול, צו פונעם דאפעלטן קול, זענען זיי צוריקוועגס געפאלן. איז די דאס זאגט די גמרא זיין גדלות איז געווען א מורא'דיגע שיינע זאך א מורא'דיגע גוטע זאך וואס ער האט געקענט מאכן, און רבנן בעטן אים לערן עס אויס פאר א צווייטן, זאלן אנדערע אויך דאס קענען מאכן, ווען מען זינגט דא שירה זאלן אנדערע דאס אויך קענען, ער זאגט ניין איך וויל עס נישט אויסלערנען פאר א צווייטן. זאגט די גמרא תנו רבנן, בן קמצא לא רצה ללמד על מעשה הכתב, נאך אזא איינער געווען, דער בן קמצא, ווי די משנה זאגט אונז, ער האט געקענט שרייבן אויף א אינטערעסאנטע וועג, און חכמים בעטן אים, לערן דאס אויס פאר א צווייטן, זאלן אנדערע דאס אויך קענען טון, און ער האט געזאגט ניין. וואס האט ער געקענט טון? אמרו עליו שהיה נוטל ד' קולמוסין בין אצבעותיו, ער האט געקענט לייגן פיר פיר pens אדער פיר פעדערס צווישן זיינע פינגערס און אזוי שרייבן אויף איינמאל, ואם היתה תיבה של ד' אותיות היתה כותבה בבת אחת, און שרייבן א ווארט פון ד' אותיות האט ער דאס געקענט שרייבן אויף איינמאל. אז חכמים זענען געווען אינטערעסירט אין דעם וועגן דעם שם הוויה. ס'הייסט די שם הוויה י' ק' ו' ק'. ווען מיר שרייבן עס נארמאל, שרייב איך דעם י', דערנאך שרייב איך דעם ה'. יעצט בעצם האב איך דא שוין א שם, ק. יעצט ווען איך שרייב א ו', מאך איך קאלע דעם שם. יעצט וויאזוי מאך איך צוריק צו א שם, ווען איך לייג צו דעם לעצטן ה'? איז האבן זיי געטענה'ט, אויב ס'איז דא א וועג וואס איך קען שרייבן דעם גאנצן שם אויף איין מאל, י' ק' ו' ק' אויף איין מאל, אוודאי דאס איז א מורא'דיגע וועג, און כלל ישראל זאל וויסן דערפון, דאס איז א מורא'דיגע תועלת, ווען איך שרייב דעם שם, מאך איך נישט קאלע דעם שם און שפעטער מאך איך דעם שם אינגאנצן, נאר אויף איין מאל קען איך שרייבן דעם גאנצן שם. און למעשה ער האט עס נישט געוואלט אויסלערנען פאר קיין צווייטן. אמרו לו האבן זיי געזאגט צו אים, מה ראית שלא ללמד? פארוואס שטערט דיך? וואס איז דיין סיבה פארוואס ווילסטו נישט גיין אויסלערנען פאר קיין צווייטן? זאגט די גמרא, כולן מצאו תשובה לדבריהם. די בית גרמו ווען מען האט זיי געפרעגט אויפן לחם הפנים, האבן זיי געהאט א תשובה. זיי האבן געזאגט יא אונז האבן מורא די לחם הפנים איז א מורא'דיגע וועג פון באקן, איך האב מורא איינער וועט באקן פאר עבודה זרה אזוי. בית אבטינס, זיי האבן מורא געהאט, די וועג צו גיין מאכן דעם בשמים, דעם קטורת וועט מען נוצן פאר עבודה זרה. הוגרס בן לוי, ער האט אויך געהאט א גוטן תירוץ בעצם, אפילו ס'שטייט נישט, האט די גמרא פארשטאנען, ער האט אויך אזוי געענטפערט. דעם גיין זינגען און מענטשן נוצן פאר עבודה זרה, איז ווייטער איך וויל עס נישט גיין אויסלערנען פאר קיין צווייטן, ווייל איך וויל נישט זאלן אריינפאלן אין פאלשע הענט. דאס פארשטיי איך, כולם מצאו תשובה לדבריהם, אבער דער בן קמצא, לא מצא תשובה לדבריו. דער בן קמצא, די וועג פון שרייבן, עבודה זרה איז נישט קיין וועג פון שרייבן, זיי האבן נישט קיין שם וואס מען קען נישט אויסשרייבן אויף איינמאל, אדער וואס מען דארף אויסשרייבן אויף איינמאל, די גאנצע שרייבן עבודה זרה איז נישט קיין זאך וואס איז נוהג דארטן, און פאר דעם די תירוץ צו זאגן אז ס'וועט אריינפאלן צו עבודה זרה, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ, און פאר דעם פרעגן זיי, וואס איז דיין סיבה? דו האסט א מורא'דיגע טאלענט, ס'וועט אונז העלפן, ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען מ'שרייבט דעם שם, לערן אויס אנדערע וויאזוי מ'מאכט עס, וואס איז דיין סיבה אויף דאס נישט צו טון? על הראשונים נאמר זכר צדיק לברכה, אויף די ראשונים, דאס הייסט די אלע וואס מ'האט פריער געהאט געפרעגט, בית גרמו, בית אבטינס, הוגרס בן לוי, זיי האבן אלע געהאט א תירוץ, און אויף זיי האט מען געזאגט למעשה זכר צדיק לברכה. ווייל בן קמצא, אבער דער בן קמצא וואס מען פרעגט אים געב א סיבה און ער ווילסט נישט געבן קיין סיבה, איז פאר דעם ווייל בן קמצא וחביריו נאמר ושם רשעים ירקב, דער נאמען פון רשעים איז ירקב. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, מאי ושם רשעים ירקב, וואס מיינט דאס בכלל ושם רשעים ירקב, די לשון ירקב וואס איז דאס? אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, רקביבות תעלה בשמותן, rust זאל ארויפקומען אויף זייער נעמען. אזוי ווי ס'איז א שטיקל מעטאל וואס דו נוצט נישט פאר א לאנגע צייט ווערט עס rusty, די זעלבע זאך, די שם פונעם רשע זאל ווערן rusty, אז וואס דלא מסקינן בשמייהו, קיינער זאל נישט רופן זיינע קינדער נאך זיי, די נאמען וועט מען נישט הערן, קיינער זאל נישט רעדן פון זיי, און וודאי נישט געבן קיין נאמען פון זייער קינדער אדער אייניקלעך נאך דעם רשע, דאס הייסט דער נאמען דארף ווערן אינגאנצן rusty. אויף דעם פרעגט די גמרא, okay, דו זאגסט מיר דא א אינטערעסאנטע זאך, ושם רשעים ירקב, ס'הייסט אויף וועם רעדסטו? איך קען נישט געבן אזא נאמען פאר מיינע קינדער, אנדערע קינדער, די נאמען זאל מען מער נישט הערן צווישן כלל ישראל. און אויף דעם פרעג איך דיר אזוי, מתיב רבינא, פרעגט רבינא אזא קשיא, מעשה בדואג בן יוסף, ס'איז געווען א baby וואס האט געהייסן דואג בן יוסף, שהניחו אביו בן קטן לאמו, די טאטע איז יונג געשטארבן, די קינד נאך געווען א קליינע baby, און איז געבליבן אליינס מיט די מאמע, בכל יום היתה אמו מודדתו בטפחים, יעדן טאג די מאמע נעמט און ער מעסט אפ דעם קינד, איז די קינד געוואקסן, געווארן גרעסער, געווארן שווערער, זי וויל זען דעם progress פונעם קינד, אבער ונותנו משקלו של זהב לבית המקדש, וואס זי האט געטון איז, די חלק וואס איז צוגעקומען, כנגד דעם האט זי גענומען גאלד און עס געגעבן פארן בית המקדש. זי האט זיך אויס געווען א רייכע פרוי, און זי האט appreciate זי האט איר אייגן קינד דא, האט זי געוואלט געבן אלס כבוד, אלס שכוח פארן באשעפער, האט זי געגעבן גאלד אקעגן דעם וואס די קינד איז געוואקסן יעדן טאג. וכשגבר אויב, נבוכדנצר קומט און ער נעמט איבער ירושלים, ס'איז נישטא קיין עסן מער, ס'ווערט א הונגער דארטן, און וואס איז געשען איז, די מאמע, אפילו געלט אפשר האט זי געהאט, אבער קיין עסן נישט געווען, די הונגער איז געווארן אזוי גרויס, טבחתו ואכלתו, האט זי גענומען איר אייגענע קינד, האט זי גענומען דעם קליינעם דואג און זי האט אים גע'שחט'ן, און זי האט אים געגעסן. מ'קען זיך נישט פארשטעלן די הונגער וואס זיי האבן געהאט. די הונגער האט זי געברענגט זי זאל שעכטן איר אייגענע קינד און גיין עסן דעם קינד, נישט סתם עפעס א קינד, א קינד וואס זי איז געגאנגען יעדן טאג מעסטן און זי האט באדאנקט און פארשטאנען די גרויסקייט וואס זי האט דא, געבן גאלד פארן בית המקדש, האט זי גענומען דעם קינד און געשאכטן און געגעסן. ועליה קונן ירמיה, און אויף דעם האט ירמיה געוויינט, אם תאכלנה נשים פרים. ווען די פרויען עסן זייער אייגענע וואס זייער אייגענע יוצא וואס זיי האבן אליינס געטון דא, אוי לי טיפוחים, א קינד וואס אפילו יעדע טפח אלעס די יעדע progress יעדע וואקסן וואס זי געטון האט זי appreciated. אבער משיבה רוח הקודש ואומרת, אבער אויף דעם האט רוח הקודש שוין געענטפערט, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא. דו וואונדערסט דיך? ירמי' דו וואונדערסט דיך אזא זאך קען געשען? אז מען קען נעמען א כהן א נביא, מען האט גענומען זכריה בן יהוידע און מען האט אים געהארגעט אינעווייניג אין בית המקדש אינעווייניג, וואונדערסט דיך אזא מצב קומט מען צו? וואונדערסט דיך אזעלכע צרות קומען? אז כלל ישראל behave ט זיך אזוי, אוודאי געשען אזעלכע זאכן. על כל פנים די קשיא דא איז, די נאמען פונעם קינד. די קינד האט געהייסן דואג. ווי מיר ווייסן, דואג איז געווען דואג האדומי. געווען צייטן מיט דוד המלך. דאס הייסט מען האט אויסגעהארגעט דארטן די גאנצע שטאט, נוב והכהנים, וועגן די לשון הרע וואס דואג האט געזאגט. אז דער דואג איז עכט נישט געווען קיין פיינער כשר'ער מענטש. און נאך אלץ זעה איך דא א קינד וואס הייסט דואג. און פאר דעם פרעג איך דיר, דו האסט מיר געזאגט, ושם רשעים ירקב, דאס מיינט קיינער זאל נישט איבערגעבן א נאמען פון א רשע, דא זעסטו א קינד וואס הייסט דואג. so מען זעט אז ס'נישט געווען אזא זאך איינגעפירט מען זאל נישט געבן די רשעים'ס נאמען. און פאר דעם פרעג איך דיר למעשה וואס מיינט ושם רשעים ירקב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא יא יא, חזי מאי סליק ביה, דו האסט טאקע געגעבן די קינד אזא נאמען, אבער קוק וואס איז געווען די סוף פון דעם קינד, אזא מיתה משונה, די מאמע זאל זיך מוזן שעכטן ווייל די מאמע האט נישט וואס צו עסן. וואונדערסט דיך? האסט געגעבן אזא נאמען דואג נאך אזא רשע, נו געשעט אזעלכע זאכן. איז פאר דעם ושם רשעים ירקב מיינט, געב נישט אזא סארט נאמען. וועסט יא געבן, וואס פאר סוף וועט אזא קינד האבן? אמר רב אלעזר, זאגט רב אלעזר, צדיק מעצמו ורשע מחבירו. זאגט רב אלעזר, א צדיק ער שטייט פאר זיך אליינס, ווען מען רעדט פון א צדיק, לויבט מען אים, מען געבט אים ברכות, דער צדיק פאר זיך אליינס. מה שאין כן ורשע מחבירו. האסט א רשע, מען רעדט פון איין רשע, רעדט נישט פון אלע רשעים, מען רעדט שוין פון קללות, רעדט נישט פון אלע רשעים צוזאמען, דאס הייסט רשעים ס'איז אלעס איין פאק צוזאמען. און ער איז מסביר אזוי. צדיק מעצמו דכתיב זכר צדיק לברכה, אין פסוק שטייט זכר צדיק בלשון יחיד לברכה. ורשע מחבירו, ווי זעה איך די רשעים ס'איז אלעס איין פאק, זיי גייען אלע צוזאמען, זאגט ער דכתיב ושם רשעים ירקב, רשעים בלשון רבים, אז איינמאל רעדט שוין פון רשעים איז אלע צוזאמען ושם רשעים ירקב. אמר ליה רבינא לההוא מרבנן, דהוה מסדר אגדתא קמיה, רבינא געהאט עפעס א רב, עפעס איינער פון די רבנן וואס זענען געווען פאר אים, וואס ער האט זיך זייער גוט אויסגעקענט מיט אלע פסוקים, האט אים געפרעגט, מנא הא מילתא דאמר רבנן זכר צדיק לברכה, ווי זעה איך עפעס א פסוק וואס דערמאנט דאס דעם געדאנק אז זכר צדיק לברכה? אמר ליה, האט אים געזאגט כ'פארשטיי נישט, דא כתיב, ס'איז א פסוק אין משלי, זכר צדיק לברכה, ס'איז א פשוט'ע אפענע פסוק. אויף דעם זאגט אים ניין, מדאורייתא מנלן, דאס איז א פסוק אין כתובים, איך וויל וויסן די תורה, אין די תורה איז דא אזא קאנצעפט אז זכר צדיק לברכה, מען רעדט פון א צדיק געבט מען אויך א ברכה, זאגט ער יא, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וה' אמר דער אייבערשטער האט געזאגט, המכסה אני מאברהם מה שאני עושה? דארטן ביי סדום, גיי איך עפעס באהאלטן פון אברהם אבינו וואס איך גיי דא טון? וכתיב און גלייך נאכדעם שטייט, ואברהם היה לגוי גדול ועצום. זעה איך מען גערעדט פון אברהם אבינו, מען גערעדט פונעם צדיק, און גלייך נאכדעם געבט מען אים זיינע ברכות. מנא הא מילתא דאמור רבנן ושם רשעים ירקב, ווי זעה איך דעם געדאנק פארקערט, ושם רשעים ירקב? אמר ליה, וואס איז די שאלה? דהא כתיב, ס'איז א פסוק אין משלי, ושם רשעים ירקב. זאגט אים ניין נאכמאל די זעלבע זאך, מדאורייתא מנלן, דער פסוק איז אין כתובים, איך וויל וויסן מדאורייתא, איז דא עפעס אזא פסוק, אזא געדאנק אין די תורה אליינס? אויף דעם זאגט ער יא, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט ויעל על סדום, רעדט דארט פון סדום, וכתיב, און גלייך נאכדעם שטייט ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד. זעה איך מען רעדט פון די רשע, שפעטער גלייך רעדט מען ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד. אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר, צדיק דר בין שני רשעים, ס'איז דא א צדיק ער איז שטארק, דער צדיק קען וואוינען צווישן צוויי רשעים ולא למד ממעשיהם, ער לערנט זיך נישט אויס, ער בלייבט מיט זיין צדקות, ער גייט אויפן אייבערשטנ'ס וועג, זיינע שכנים האבן נישט קיין שום עפעקט נישט אויף אים. די זעלבע זאך איז אויך רשע, דר בין שני צדיקים, איך האב א רשע, וואס זיין רשעות איז אזוי גרויס, ער קען וואוינען צווישן צוויי צדיקים, און ולא למד ממעשיהם, און גארנישט טוישט זיך נישט, ער בלייבט מיט זיין רשעות כאילו לא היה. זאגט אזוי, צדיק דר בין שני רשעים ולא למד ממעשיהם, ווער איז דאס עובדיה? עובדיה האט געוואוינט ביי אחאב, זיין פרוי איזבל, ביידע זענען נישט געווען קיין גרויסע למד וואו'ניקס, פארקערט זיי געווען גרויסע רשעים, און ער האט זיך געדרייט דארטן, ער איז געווען די גבאי דאס הייסט ער האט געפירט דעם גאנצן מלכות דארטן, און ער האט זיך גארנישט געלערנט, ער איז געבליבן מיט זיין נביאות, ער איז געבליבן מיט זיין תמימות, הגם ער האט געלעבט דארטן צווישן די רשעים. די זעלבע משל אויך איז די רשע דר בין שני צדיקים ולא למד ממעשיהם, ווער איז די רשע וואס איז געוואוינט צווישן צדיקים האט זיך נישט אויסגעלערנט פון זייערע מעשים, זה עשיו, דאס איז עשיו, ער וואוינט ביי יצחק און רבקה אין שטוב, און גארנישט, ולא למד ממעשיהם, האסט אזא טאטע האסט אזא מאמע, אבער נאך אלץ, מיט זיין רשעות איז ער געגאנגען און גארנישט האט זיך נישט געטוישט. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, מברכתן של צדיקים אתה למד קללה לרשעים. דאס הייסט אויף א פלאץ וואס מען זעט, מען דערמאנט די צדיקים, דארטן ווערט אויך דערמאנט די רשעים'ס וואס זייער קללה קומט זיך אויף זיי, און פארקערט אויך, מקללתן של רשעים, ווען מען רעדט פון די קללה פון די רשעים, אתה למד ברכתה ברכה לצדיקים, זעט מען דארטן אויך ווי מען דערמאנט די ברכה, די גוטסקייט פאר די צדיקים. און זאגט אזוי, מברכתן של צדיקים אתה למד קללה לרשעים, ווי זעה איך דעם געדאנק? דכתיב כי ידעתיו למען אשר יצוה, שטייט אויף אברהם אבינו, כי ידעתיו איך ווייס למען אשר יצוה את בניו, ואת ביתו אחריו, וכתיב בתריה און גלייך נאכדעם שטייט, ויאמר ה' זעקת סדום ועמורה כי רבה, הייסט מען רעדט ערשט פונעם צדיק, מען האט דערמאנט דעם צדיק זאגט מען אה קוק קוק ווי דער רשע, הייסט די צוויי זייטן, פון איין זייט זעסטו די צדיק מיט זיין גרויסע צדקות, פון די אנדערע זייט זעסטו די רשעים מיט זייער טיפקייט מיט זייער שוואכקייט. ומקללתן של רשעים אתה למד ברכה לצדיקים, דכתיב ואנשי סדום רעים וחטאים לה'. די אנשי סדום איז זייער עקסטרעם געווען אזוי געפערליך, וה' אמר אל אברהם אחרי הפרד לוט מעמו, זאגט אים דער אייבערשטער, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה, דיינע קינדער וועל איך געבן כעפר הארץ, דאס הייסט מען זעט די צוויי extremes, דו האסט די סדום פון איין זייט, פון די אנדערע זייט האסטו די ברכה פונעם צדיק וואס וועט זיין מיט אים. ואמר רבי אלעזר, ברענגט רבי אלעזר נאך א מימרא, אפילו בשביל צדיק אחד עולם נברא, אפילו פאר איין צדיק לוינט זיך די גאנצע וועלט, איז די גאנצע וועלט באשאפן געווארן, שנאמר וירא אלקים את האור כי טוב, ואין טוב אלא צדיק, ווען די תורה זאגט אונז טוב, ווער איז דאס דאס דער צדיק, שנאמר אמרו צדיק כי טוב, איז פאר דעם וירא אלקים, דער אייבערשטער האט דא געוואלט מקיים זיין את האור, דאס הייסט פארוואס, כי טוב פאר'ן צדיק, פאר דער וואס וועט ארויסקומען, דער צדיק, פאר אים וויל איך מאכן דעם אור, דאס הייסט די גאנצע וועלט בעצם איז ראוי צו באשטיין פאר'ן צדיק. ואמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, כל המשכח דבר מתלמודו, איינער וואס פארגעסט עפעס פון זיין לערנען, גורם גלות לבניו. עס פארשטייט זיך רעדט נישט א מענטש פשוט ווייל ער לערנט און ער פארגעסט און ער קען נישט אלעס, נאר א מענטש וואס במזיד, זאכן, עס אינטערעסירט מיך נישט, לאמיר דאס פארגעסן, איך וויל איך וויל מער נישט וויסן דערפון. אזא מענטש איז גורם גלות לבניו, שנאמר, די פסוק זאגט אונז, ותשכח תורת אלקיך, דו פארגעסט די תורה פון דיין גאט, אשכח בניך גם אני, דיינע קינדער וועל איך אויך פארגעסן. דאס הייסט אוודאי א מענטש גייט במזיד, ער טוט עס כדי ער וויל פארגעסן, אויף דעם איז גורם גלות לבניו. רבי אבהו אמרי, אמר, מורידין אותו מגדולתו, מען נעמט אים אראפ פון זיין גדלות, שנאמר כי אתה הדעת מאסת, דו, דו האסט דעם דעת, דאס האסטו פארמיאוסט, ואימתך מחני לי, איז אויב אזוי זאגט דער אייבערשטער, ווייסט וואס, איך דארף דיך מער נישט האבן, כאילו וואס דו האסט יא, דאס וועל איך צונעמען פון דיך. אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אין צדיק נפטר מן העולם עד שנברא צדיק כמותו, א צדיק גייט נישט אוועק פון די וועלט ביז א צווייטע צדיק קומט און ער קען איבערנעמען דא, שנאמר וזרח השמש ובא השמש. בעצם נארמאל ביי די אידן ווייסט מען, די טאג גייט לפי די נאכט, וואלט איך ערשט געדארפט זאגן די זון גייט אראפ, און שפעטער די זון קומט צוריק ארויף. נאר די פסוק זאגט אונז דא פארקערט, די פסוק זאגט אונז וזרח השמש, כאילו די זון דאס וועט שיינען, און שפעטער ובא השמש ס'וועט אונטערגיין. ווייל אייבערשטער מאכט זיכער אז מען נעמט אוועק א צדיק, פארדעם לייגט אריין א צווייטן, איינער וואס קען שוין דא זיין, וואס וועט דא זיין פאר כלל ישראל, ובא השמש, די אייבערשטער לייגט די נייע זון, דאס לייגט ער אריין, און שפעטער, ובא השמש, נעמט ער אוועק דעם אנדערן זון. זאגט די גמרא, ווי זע איך דאס? זאגט די גמרא, איך וועל דיר געבן א משל, עד שלא כבתה שמשו של עלי, ביז עלי איז נישט נפטר געווארן, זרחה שמשו של שמואל הרמתי, איז שמואל, ער איז שוין געווען בתפקידו, ער איז שוין געווען, זיין גדלות איז שוין געווען באוואוסט, דאס הייסט, עלי איז געווען דער וואס האט געפירט כלל ישראל, פאר ער איז אוועק האט דער אייבערשטער געמאכט זיכער אז שמואל הרמתי, שמואל דער נביא, אז ער וועט זיין דא אין זיין פלאץ, און דערנאך האט אוועקגענומען עלי. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים שצדיקים מועטים, דער אייבערשטער קוקט אויפן וועלט, די 6000 יאר וואס וועט זיין, ער זעט צדיקים איז מיעוטים, איז עמד ושתלם בכל דור ודור, וואס ער האט געטון איז, האט זיי איינגעפלאנצט דורך די דורות, יעדע דור זאל זיך באקומען זיין גדול, זיין גרויסער מענטש, זאל זיין דא ווערן צו מנהיג זיין ווער זאל פירן כלל ישראל. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי לה' מצוקי ארץ וישת עליהם תבל. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, אפילו בשביל צדיק אחד העולם מתקיים, אפילו פאר איין צדיק עט זיך האלטן די גאנצע וועלט. ווי זעה איך דאס? שנאמר, וצדיק יסוד עולם. דער צדיק, ער איז אויף דעם וואס די גאנצע וועלט שטייט. דאס הייסט איך האב איין צדיק, פאר דעם אליינס, פאר אים אליין לוינט זיך צו האלטן די גאנצע וועלט. רב חייא דידיה אמר מהכא, רב חייא זאגט וואס דארפסטו גיין צו א צווייטן פסוק, האסט מיר פריער געברענגט דעם פסוק כי לה' מצוקי ארץ, זאגט ער אים גיי נישט צו דעם פסוק וצדיק יסוד עולם, נאר כ'וועל דיר ברענגען די נעקסטע פסוק דארטן שטייט אויכעט רגלי חסידיו ישמור, דאס הייסט די פיס, כאילו די חסידים, אויף דעם פאר זיי ישמור, פאר זיי לוינט זיך צו האלטן די גאנצע וועלט. פרעגט די גמרא איין מינוט, חסידיו טובא משמע, אז דו זאגסט דעם פסוק, דער פסוק זאגט חסידיו, חסידיו איז לשון רבים, דאס הייסט כ'מוז האבן חסידיו וואס זיי, פאר זיי איז ישמור, פאר זיי לוינט זיך צו האלטן די וועלט, אבער איינס אליינס, לכאו' וואלט איך געזאגט ניין, דאס העלפט נישט. אמר רב נחמן בר יצחק, חסידו כתיב, ביסט גערעכט ליינען ליינט מען עס טאקע חסידיו, אבער שטיין שטייט חסידו. לשון יחיד. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אפילו פאר איין צדיק לוינט זיך צו האלטן די גאנצע וועלט. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, כיוון שיצאו רוב שנותיו של אדם ולא חטא, א מענטש איז אדורכגעגאנגען רוב פון זיינע טעג און האט נישט געזינדיגט, שוב אינו חוטא, העלפט מען אים פון אויבן אז מער זאל נישט מאכן קיין עבירות, שנאמר, רגלי חסידיו ישמור, רגלי דאך די פיס, די לעצטע חלק פון דעם מענטש, דאס הייסט אויב די אויבערע חלק איז okay, דעמאלס רגלי חסידיו, די סוף פונעם מענטש, די סוף זיינע יארן ישמור די אייבערשטער שוין היטן פאר אים. דבי רב שילא אמרי, כיוון שבא לידו דבר עבירה פעם ראשונה ושניה, ואינו חוטא, א מענטש האט א נסיון איין מאל, צוויי מאל, און ער באשטייט עס ביי, דאס הייסט ער האלט זיך שטארק, ער פאלט נישט, ער איז טאקע, ער שטייט דעם נסיון, שוב אינו חוטא, פון הימל העלפט מען אים אז שוב אינו חוטא, שנאמר, רגלי חסידיו, רגלי איז פשוט פעמים, עטליכע מאל, חסידיו, ער האלט זיך גוט, ער האלט זיך שטארק, ער האלט זיך א חסיד, דעמאלטס ישמור, עט מען אים היטן. אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, מאי דכתיב, אם ללצים הוא יליץ, ולענווים יתן חן. זאגט ער אזוי, בא למעט, בא לטמא, פותחין לו. א מענטש וואס זאגט, איך וויל טון די עבירה, איך וויל זיך גיין מטמא זיין, איך וויל זיך אראפלאזן, איך וויל טון וואס איך וויל, איך וויל אראפגיין, נישט ארויפגיין. זאגט מען פותחין לו, פיין, מען עפנט דיר די טירן דא, טו וואס דו ווילסט. דאס הייסט פון הימל סטאפט מען דיך נישט. בא לטהר, אבער א מענטש וואס קומט זיך מטהר זיין, א מענטש איך וויל ווערן בעסער, א מענטש האט די שאיפה איך וויל אנקומען ערגעץ, איך וויל ווערן א בעסערע מענטש, דעמאלס מסייעין אותו, דעמאלס נישט נאר מען זאגט אים פיין ס'איז אלעס אפן פאר דיך, געזונטערהייט קענסט עס מאכן, נאר מסייעין אותו, פון הימל העלפט מען אים צו, מען שטופט אים צו, מען העלפט אים ער זאל טאקע קענען אנקומען דארטן. תנא דבי רבי ישמעאל, משל לאדם שהיה מוכר נפט ואפרסמון. א משל צו א מענטש וואס האט פארקויפט נפט, דאס איז א זאך וואס שמעקט שטארק, א נישט קיין גוטע שמעק, ואפרסמון איז א גוטע שמעק. יעצט בא למדוד נפט, א customer קומט צו אים, יענער זאגט איך וויל האבן נפט, אומר לו זאגט אים דער פארקויפער, מדוד אתה לעצמך, איך וויל זיך נישט שמוציג מאכן, איך וויל נישט אנהייבן צו שמעקן דערפון, אבער דו ווילסט האבן, געזונטהייט גיי צו און נעם פאר דיך זיי מודד וויפיל דו דארפסט האבן. בא למדוד אפרסמון, ער קומט דא, ער וויל האבן א זאך וואס שמעקט גוט, די אפרסמון וויל ער האבן א perfume צו וואס זאל עס זיין, א זאך וואס שמעקט גוט, אומר לו זאגט מען צו אים, זאגט אים דער פארקויפער, המתן לי עד שאמדוד עמך, לאמיר, לאמיר קום, ווארט א מינוט, איך וויל מאכן מיט דיר צוזאמען, כדי שנתבשם אני ואתה, כדי דיך מיט מיך ביידע זאלן גוט שמעקן. דאס הייסט אז מען מאכט א עבירה, א מענטש זאגט איך וויל פאלן, איך וויל אראפ גיין, איז דעמאלס זאגט מען פיין, די טיר איז אפן, דו האסט דיין בחירה, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, קיינער גייט דיך נישט stop ן. אבער טאמער דו קומסט טון א גוטע זאך, דעמאלס זאגט מען ווארט א מינוט, לאמיר עס מאכן צוזאמען, איך די שטייגן וואס דו טוסט, לאמיר דאס מאכן צוזאמען, איך וויל מיטקומען מיט דיך אויפן journey, איך וויל מיט זיין מיט דיך, מסיימין אותו, מען העלפט אים אויס. תנא דבי רבי ישמעאל, עבירה מטמאת מטמטמת לבו של אדם, א עבירה פארשטאפט א מענטש'ס הארץ, שנאמר, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. טוישט ער די ווארט און ער זאגט אל תקרי ונטמאתם, אלא ונטמתם, אז וואס עס ווערן מטמטם, עס ווערן פארשטאפט, א עבירה פארשטאפט א מענטש. תנו רבנן, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. די זעלבע פסוק וואס מען האט יעצט דערמאנט, לכאורה שטייט דא א דאפעלטע לשון, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם. איז ער מסביר, אדם מטמא עצמו מעט, מטמאין אותו הרבה. א מענטש אויף דער וועלט, ער איז זיך מטמא מיט אביסל, מטמאין אותו הרבה, פון הימל לאזט מען אים. מען גייט דיך נישט מטמא זיין, מען גייט דיך נישט צוהעלפן, אבער מטמאין אותו הרבה, מען לאזט דיך פאלן. אז דאס איז דיין choice אין לעבן, דארטן ווילסטו אנקומען, מטמאין אותו הרבה, מען וועט דיך לאזן, מען וועט דיך נישט פירן אהער, אבער מען וועט עפענען די gates, און דו וועסט קענען אנקומען וואו דו ווילסט אנקומען. מלמטה, מטמאין אותו מלמעלה, פארשטייט זיך אז א מענטש וואס טוט די אלע זאכן, דא אונטן מאכט ער זיך קאלע, און אזוי ווי כביכול א מענטש איז connected מיט א שטריק אויף ארויף, אז ער שאקלט דעם שטריק פון אונטן, שאקלט זיך עס פון אויבן אויכעט. און אויב אזוי דו האסט דא אונטן קאלע מאכן דעם שטריק, מאכסט עס אויבן אויכעט קאלע. בעולם הזה, מטמאין אותו לעולם הבא. ביסט אויף די וועלט ביסטו קאלע געווארן, זאלסטו וויסן לעתיד לבוא, נאך 120, מיט דעם וואס דו קומסט ארויף, מיט דעם וועסטו בלייבן דארטן. און פארקערט אויך תנו רבנן, והתקדשתם והייתם קדושים, ווייטער א דאפלטע לשון, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה, א מענטש וואס איז זיך מקדש מיט אביסל, אביסל מער טון, א מינוט מער לערנען, אביסל מער חסד, מער טראכטן פון א צווייטן, דאס הייסט ער טוט אביסל, איז מקדש אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה, דורך דעם פירט מען אים און מסייעין אותו, מען העלפט אים צו אז ער זאל צוקומען צו מקדשין אותו הרבה. ווען ס'קומט צו על הדבר עבירה, זאגט מען דיר ווייסטו וואס, דו ווילסט דארטן אנקומען, מ'וועט דיך נישט stop ן, אבער העלפן דאס וועל איך דיר נישט טון. ווען ס'קומט צו א דבר קדושה זאג איך אים מסייעין אותו, מקדשין אותו הרבה, איך וועל דיר צוהעלפן, מ'וועט דיך ברענגען, מ'וועט דיך העלפן דו זאלסט אנקומען ווייט. דעם ערשטן שריט דאס דארפסטו טון. ווי די באקאנטע ווארט, פתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אפתח לכם כפתחו של אולם. ווי די קלויזענבורגער האט אייביג געזאגט, ס'מוז זיין פארוואס דווקא מחט? פתחו לי כפתח, פתחו לי פתח כפתחו של מחט, פארוואס די מחט? ווייל ס'מוז אבער וויי טון. די זאך וואס מ'טוט, אה, איך ווייס, צו וואס זאל עס זיין א קלייניקייט, אבער די קלייניקייט מוז זיין כפתחו של מחט, א זאך וואס שטעכט, א זאך וואס טוט אים וויי, א זאך וואס א מענטש שפירט טאקע. און דאס וואס די גמרא זאגט דא, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשין אותו הרבה. מלמטה מקדשין אותו מלמעלה, א מענטש וואס איז זיך מקדש אויף די וועלט, פארשטייט זיך האט עס א אפעקט אויף יענע וועלט, בעולם הזה מקדשין אותו לעולם הבא. א מענטש וואס אויף די וועלט גייט ער בדרך הישרה, ער גייט אויפן אייבערשטנ'ס וועג, איז אוודאי אזוי וועט אויך זיין בעולם הזה מקדשין אותו לעולם הבא. מיט דעם האבן מיר געענדיגט דעם דריטן פרק פון די מסכתא, הדרן עלך, אמר להם הממונה.